Apa knalpot? Oh, oh. Terima kasih. Coba nemin. Bangké no kaki dah. Nak penabuh ngerti, salba pergina model kéné, jeg angklung langsung kita bepas. Luung gamel né kaki mara pesu, nyingeng, nyingeng, nyangeng, nyangeng, nyongong, nyangeng. Wow. Pak. Pak. Oh, si Ajan jani suud ngomong gitu mati langsung. Oh, biasa. Woi, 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 woi. Woi. Patuh cara bungut kakiné gedé manisné né. Oh. Lah, pesu kokoané bener. Asal ngerokok lebihan kokoan. Oh. Nah, yén kokoan. Wéh! Yan ba tawang kokoan, mubat né. Ba mubat cucu ngadén ke kesmas. Tiga? Kesmas. Puskesmas. Auto bawa ke keskesmas. Puskesmas. Ah, genki. Orang kesmas. Buk pelih sing dadi ketarang. Cucu ngadén. Oh, bener. Nemen sing dilepang igal sing roko. Oh, ada gitu. Yén dadi pan pabrik roko di Jakarta tunggal nasné. Bagus tuh. Jalan ke Jakarta sing kena pan. Mun engkén carané? Kayang bini alah-alahan nih, boy. Engkén? Bini nasi tunggal sekekatih, ya. Patuh merokok, ya, Toki. Ah, mesti konyang kalau ajak bangko tuh sangat kisah. Maksudnya? Merokok mati, sing kalau merokok mati. Betul, ruwet-ruwet nih. Sing santai kan. Cang orin kaki men beneh né, Ji. Oke. Yan bos liu iraga merokok rugi. Apa aja rugi ya? Iya. Kaki saya ada ngidih pis lané seki kalau meli rokok. Omong cie. Cang metakon kén kaki. Ané awai kudang bungkus merokok. Duang bungkus. Ané bungkus kuda sik. 10.000. Berarti yén dadua ba 20.000. Kali ya bulan 600.000. Kali ya tiban 7,5 juta pis kaki pun dari rokok. Wah, 7,5 juta? 7,5 juta. Umur kaki kuda jani? 80. 7,5 juta kali 80, 50 miliar tuh. Miliar? Miliar. Yén kaki nyak sing merokok pidan ke jani, kapal kaki idang beli. Kapal? Kapal. Ci merokok? Sing. Men ci bang lah kapal. Petan ci. Cuma pengeseng kelik. Beti ini bong apa lerek kereta. Omong. Ye, inget-inget ban Cina. Apa? Men sing kaki ngajahang polon ci ngigal mai ke Klungkung. Medem nasi cuma, woi, Sudarmo cai. Ngomong kie. Ulang tuh munyi nah. Iya. Itu di hadapan anak ramé kaki menjatuhkan harga diri cai. Iya, ngomong kenyataan. Apa orang lagi? Men sing kaki ngajahang ci ngigal mara mai. Medem nasi cuma. Weh, kaki ini harus diingat tuh. Kaki mulai ngajak cang ngayah mai saja. Kalau men sing cang nyebut kaki ke penatih pun mobil, majalan kaki mai subagia. Petang be. Subagia dan Yuma. Wah. Wih. Ci wong aden kang aden kaki mulih ban mobil. Bener. Kalau men sing kaki nia mobil ci lengis. Danang mobil ci mai Sudarmo. Nanang ci rupak tuh den maimu. kéngkén? Becek kan aci tasan. Eh, belang ba mamunyi nah, kaki ba belang lengis saja. Kalau masih cang nyupir, melengis kaki pegakin mai. Nanang cito orang mai mau jek abeng sih begitu. Kan bedik kan aci tasan. Eh, bukan ci, akam ci. Tuh saja, ci bani ngeci-ngeci. Hati-hati bungut ci mamunyi nah, nak tua né. Bener. Kaki bisa ngaé cai, cai bisa, sing ngaé kaki né. Baik. Eh, ngomong ci, awak pragina entik ngipi. Kondén ci lekad ngajak mémén ci kaki ba ngigel dadi pragina. Bener. Mémén ci kaki ngemitré nang pidan. Eh, ngomong ci. Belanda teka mai jelemané nglawan. Sing lega seluk jelemané. Kaki nglawan. Eh, Jepang kudang Jepang babas julin pidan. Kaki ngabas tuh. Eh, né ngabas Jepang lauh umah. Wah, Jepang jukut adané tuh. Ngabas Jepang. Gulung-gulung gedéng. Kalau ngeliu pejuang-pejuang Indonesia ulin di Bali untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Oh. Bangsa ini besar karena jasa para pahlawannya. Berbanggalah menjadi masyarakat Bali pada umumnya. Gusti Ngurah Rai Putra Badung. Benar. Yang diakui seluruh rakyat Indonesia memperebutkan NKRI dari tangan penjajah. Ulin di Puri Carangsari. Gusti Ngurah Rai. Gusti Ngurah Rai. Nyén ada bén pahlawan lén Bali? Nyoman Bonyol lén Bali. Nyén? Nyoman Bonyol. Sing ada, sing ada pahlawan pada Nyoman Bonyol. Né ada tuh Imam Bonyol, nah itu Nyoman Bonyol. Lawan. Gini. Tuak ke kakak, dikit ini sing tawang ci ya. Ngomong ci. Nyén ada bén? Ketut Subroto lén di Bali tuh. Sing ada, sing ada madan Ketut Sukroto, né ada tuh Gatot Subroto. Ketut Sukroto. Wah. Ngelawan ini ci. Ulin udah ngelawan gitu kan. Ini ngaé gending Indonesia, ini tuh, ini ulin di Ubung Cokorda tuh, kaki ngelah Suryo pejuang sih. Cokorda nyén? Cokorda Minoto. Sing ada Cokro Aminoto, itu Cokorda Minoto. Lawan, udah ngelawan, nak tua boleh. Ngelawan, ci dia paling buang kan. Meklepak, nah, tahu. Nyén ada bén? Né ngaé gending Indonesia Raya tuh né ngelah pisaga ajak masuk pidan nyén gending ci. Nyén tuh? Wayan Supratman. Ih. Woi, adané WR Supratman, adan dauné Wage Rudolf Supratman. Ya? Wage Rudolf Supratman. Petan ci Wage Rudolf. Woi. WR tuh adan singkat. Bener. WR. WR. Wayan Reguk Supratman. Tuh adan aslin. Dak udah menyamong. Apa menyamong? Né Wayan. Reguk. Né Madé. Gat. Né Nyoman. Regik. Né Ketut. Regong. Beh. Oh, sing tawang ci. Dak kéto mamunyi. Oh, biasa-biasa kan. Ada alit-alit, yén kéto kaki satmaka meremehkan pahlawan. Kéto bener cara cié. Yén cara cang dot menghargai pahlawan, karya gaénang. Eh, petan ci karya. Tanda jasa kepada pahlawan itu. Baik. Puisi. Apa buat ini? Kertas. Eh, ketaban lagu menang kauh nih. Apa tuh? Brengmeng. Brengmeng. Udah tulis kertas nih, isinya tulis. Nah. Ini puisi untuk pahlawan. Judulnya Pejuang. Ada suling, dagingnya suling gedé. Ada suling. Men sing ada? Enten suling. Ada. Ada, pas. Nah, ya, sing ada, engkén. Nih, kita ikutin. Suling, suling ada. Pejuang. Ngerepet munyin bedil ngedas lemah. Nundung tiang pang énggal bangun. Semengan mara bangun. Pejuang. Yan sing pejuang, sakit basangé. Pejuang. Siap suling. Siap suling. Sulit. Nak meju né, Pak. Ngidang matan kaki kanti ningehang munyin suling. Entu lali. Oh, nganyut air di benang kelong. Pagat sen ci ngigel, pagat sen ci ngigel mai. Kéngkén? Taén ci né jenis suling. Sut, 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 da ngomongang kéto lek atié. Apa lah, apa lah? Da ngomongang tai jorok. Yang jorok raga pasti mai uriné memunyi. Da lénan kéto biasa. Yang jorok. Da kéto. Tergantung cara kita menyikapi. Maksudnya? Yén sing ada jelek di gumié. Oh. Jani kaki matakon jak ci. Engkén? Nyén paling wanén di gumié? Polisi. Undang-undang. Hansip. Sing. Tentara. Tai paling wanén. Udah tai. Jani bang kaki ci contoh nah. Apa to? Ada tain sampi, bangsa kesem né. Oh. Ini ada preman. Engkén? Ada tai. Bener. Jalan preman. Engkén? Kang, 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 kang. Ada tai, iyé. Adi nyamping di. Tai ada sing lawan ngil tai ya. Benehné yén preman wanén. Yén preman wanén, kéné benehné. Engkén? Eh, cai tai. Nah. Mati. Ya. Mati udah gitu. Iya, pang sekan ngéngkén gitu. Oh. Jemak. Terus? Kedusen. Oh. To mara preman sejati ya dan itu. Oh. Kita terlalu meremehkan, merendahkan sesuatu benda yang dianggap jorok. Tuhan yang Maha Esa menciptakan alam semesta ini pasti ada fungsi dan manfaatnya. Yén tai. Tain sampi kalau didaur ulang bisa menjadi pupuk. Pupuk apa? Kompos. Oh. Untuk menyuburkan tanaman. Oh, gitu gunanya. Ada yang jelek. Kalau ada maling tas karo maguna. Oh, maling lu. Yé, malingnya ada dadua. Apa sih? Maling kelas kakap, dua, maling kelas bulu. Oh, ya maling kelas kakap. Korupsi, koruptor yang ngamah pis negara miliar-miliar, dan to maling kelas kakap, adané sedeng penjara nasné. Oh, ya maling kelas bulu. Ya, paling maling siap. Bin? Bébék. Bin? Cawet. Yang bébék siap nyak misi bulu, yang cawet apa? Nyak misi bulu. Yang misi cawet misi bulu, isin cawet misi bulu, kan ki? Patuh ke. Yén bo kaki man mai ngibur ida dané pamekasnyané ini. Bener. Pang astungkara dumugi sareng sami kengken kerahayuan tur keselamatan nggih. Yang jelas sareng sami tetap mematuhi peraturan pemerintah, taat dengan prokes. Apa benar itu? Protokol kesehatan. Ngiring sareng sami ngrastiti sané mawasta Gering Agung Covid-19 dumugi gelis matilar. Bali kembali bangkit. Oh. Yang banyak segar cara kaki 80 umur nu ngidang mai kan. Demen atié. Ih, saja. Udah umurnya jadi? 80. 80 nu ngidang bareng ngayah to. Ada cara atau resep menjaga kesehatan? Selalu berpikir positif. Berpikir positif. Umur kaki 80, bangun jam 5 pagi. Niki élingan, lingsir-lingsir nih. Bangun jam 5 pagi, minum air anget-anget kuku. Oh. Wad-wadan di batis, pang nyak lancar peredaran darah. Olahraga. Makanan diatur. Ada Agus. Kurangi makanan yang berkaki empat. Contohnya? Dampar, méja, kursi yang punya ajang juga. Ayo, karena kok masih uang buat. Yang berminyak-minyak kurangi. Apa berminyak? Pompa bensin, misgas. Kéngkén sing itu maksudnya ada resep jamu nih gitu. Oh, jamu ada, oh. Jamu apa? STMJ. Apa benar gitu? Susu, telur, madu, jahe. Oh, susu, telur, madu, jahe. Oh. Susu, telur, jahe, aluh ngalih. Nek kéweh ngalih jani to, madu kéweh ngalih. Apa? Madu. Madu. Oh. Aluh ngalih madu. Kéngkén carané? Nawang ci nyawan. Nawang. Nah, juk nyawan besi. Terus? Sesep jitné. Segi cara muda to. Juk nyawan sesep. Koné ngalih madu. Sing jak itu maksudnya médang, médang. Médang, kita ci sing ngerti yén médang madu asli ngajak palsu. Bener. Halo. Cara Carane? Jani meli ci madu di apotek. Begitu? Apa madu mulih? Nah. Kan cuma celepang madu ke kulkas, eh. Oh. Pesuang madu lén di kulkas, eh, tolih ia madu dadi gula. Ah. Entung, eh. Ada itu. Penyakit madu palsu dedare. Oh, yang madu asli? Yén madu asli, bener. Jemak madu diwang, terus apa madu mulih? Nah, ke jumah bes-bes bungut ci ngajak buran cie. To asli madu to. Sing ada setrum lah, bangun nyetrum jelema sih ini nah. Tuh nak madu ada itu, Ki. Tuh, ukuran kini jenang nih, kalau lesung ke bangsat gede tuh. Jenang ukuran ki jelek, bungut tebal. Jijik kaki ngerti ya, kaki sing mau ngapik. Engken. Kaki urin medang ngajak ukuran ki. Boy. Ini panggilan timpal, mereka mau mantep, begitu ya. Aja. Yang jelek kurang jangan, yang penting promosi yang lain dulu. Itu apa lagi? Di kantor gubernur. Oi, tukang pel. Tukang pel dari sekretaris gitu. Oi. Cang sing sombong, biar jelek kurang jangan di kantor gubernur, megaenya di kantor gubernur. Dia manggil. Dia manggil. Gubernur, bupati, camat, bebiasa. Oi. Nuju jalan-jalan dia ngatin. Ngatin. Sopir pribadi. Apa tegaina? Apa? Mobil Jazz, tuh jelek. Woi, di Klungkung nih. Bener. Gumi sugih, dini udah patuh nih, banci ngigal cara jumah, cie. Oh? Ngigal nang karpet wek, sing ada, ah. Sombong idup ci, 80 umur kaki keliling Bali, taen ngigal, taen sing ngotang kesugihan di gumi nanak. Kalau kurang nang panggil bupati, ini bisa sombong. Oh? Kurang kaki jumah datang kia. Mungkin. Tuhan manggil kaki sing sombong. Ya, ada kurang kia. Sopir pribadi? Eh, datang ki banyak ngatin. Apa tegaina? Wadah tegaina kia. Tuh bangke ada tuh ki. Nang bangkau nasi ilmu bisa ngeliat tubuh. Dia bisa ngeliat. Weh, datang ki bener kena bisa ngeliat. Terkenal dia. Is the best in the world. Ih, apa badan gitu? Nomor satu di dunia bisa ngeliat. Oh? Lacur sih tadi kelitin. Dia gitu. Ngeliat di jalannya, juk nasi ngajak polisi ya. Ada bisa? Udah di motor sama Samsat 2 bulan. Ada yang di motor. Kena resep gabung. Cenger jo. Hah? Cenger jo. Ajak mai. Ajak kau. Iya. Mai ya, rupanya cang ayah ini. Gamelan ya, Pak. Gamelan ya, Pak. Cenger gamelan apa ya ini aja ya. Tapi gamelan wata-wata aja ya. Ini mah jelema ngeripit. Ada gitu? Ngigal maan, medem maan. Oh, puasa nah. Ya. Nah, ini yang ngumpul ampang. Yo, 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 yo. Mungkin bicara jiksa hujanan. Ini bang gamelan kiri melemah juga kan ya. Siapa nak cleaner gini? Isi ya, isi. Ada-ada. Cang berpikir ya, busan to ngigel apa sakit ayané kumat. Misi mur bangkiang sini ya. Woi. Oh. Ais. Letkol nih sini tuh. Banyak. Sehat sih ya. Sehat sih nang tes gembok. Lu mending jantung sini. Senggolan nih kejep. Senggol. Oh, normal. Jantung jangan aja. Ini masih. Ci jelema liak, ci mara jantung cang pang apa-apa, mun munyi jantung ci pang seger gitu. Lu mau ngenyang-ngenyehin ci. Apa alim ci? Guys. Apa bang? Wah, cang ageng ngantiang ci memunyi, marutnya cedekah ci. Oke, oke, oke. Ye, anjing, anjing. Apa? Anjing, anjing. Deng, deng. Anjing, anjing. Cing nak memunyi anjing, anjing. Ayo, kenapa ingatnya? Ayo, kami. Cik. Oh, kan sing ada nak, sing ada nak ngerti ci ngomong ci. Iya, mungkin ci cara nyaman hukum gitu. Nah. Ayo, ayo, ayo. Cik. Cik. Sekarang memunyi. Mainnya ini. Oh, sebut sini. Oh, kan munyi kan. Punapi gatra, hé, sami? Punapi gatra sareng sami? Kan sekan munyi. Ada nak mesaut, ci memunyi, sing ada nak mesaut, tuh, ci. Apa sih, kita, Pak? Keras, kita, Pak. Angkat, Pak. Di dhuwur, ya. Iya. Bungut ki di dhuwur, angkat volume. Ada yang tidak nyemoh dendeng, ada yang di dhuwur, ya. Ada yang tidak jauh begino, ada yang tidak misi medendeng. Menyi, ngangkat, ngangkat, ngangkat. Sekarang motor yang terbaik. Yang luar biasa. Ngiring sareng cakupan kala kalih malabar pangastung kala kalih romantisnya. Ngiring, Ibu, sareng cakupan kala kalih. Ngiring sareng sami. Nah, Ibu. Ngiring sareng sami. Ulang, Bu, ngiring. Iya. Pejalan, ngiring. Cakupan kala kalih. Nah, Beb. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Luar biasa. Ini teman-teman, ini wewidangan jagat Lekma. Jagat apa? Lekma. Apa apaan sebenarnya? Lepang. Oh, Lekma. Adi lebang di Lepang. Coba. Betul, Be. Le. Le. Ka. Pang. Le. Le. Ka. Pang. Le. Ka. Iya. Kadang cara ada artinya le, artinya adalah lembut, kadang cara itu lepang. Le. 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 Ta. Pa. Pa. Pang. Lepang. Lepang. Artinya? Artinya? Lepang. Ah, Dé Mani ada ngigel lah. Eh? Mulai kapan ate nah? Iya. Lepot ini bungut deh. Wah, nanya nyomot yang bungut, nanya, nanya, nanya. Kaki. Kaki, kaki. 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 Meh, jelek sangat dah. Kemudian batis sama ada. Maksud kita mengunjungi kéngkén. Meh, kaki apa? Kaki itu baik. Melaib melali, buah mangapa hati sana ke sekolah. Bener. Oh, ada playgroup, ada TK. Oh. Pasti aja begini. Apa? Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki. Bah. Lawan ci kaki té peka, artiné peka. Sing ada unduk bah kaki tu batis. Lucu dong itu gini. Kemudian peka. Bener apa, Pak? Nak tua pido kaki adané, nak tua pido, eh. Oh, mau beli pido, apa batis kaki tu? Iya, ada pekak, yén pekak uli pisan pengubah ka cening sekan. Kepala pundak lutut pekak, lutut pekak terus. Nanya ngubah. Penekan ini dia berstatus. Menapa? Koping yang ada kalungan. Ada kéweh aja cang order ya. Kemudian, cuma berat-berat. Betul orang kaki tuh, dia nak lingsir tiga tuh kaki. Nang yang. Calonarang. Nah? Calonarang. Calonarang. Oh. Engkén antas nih. Engkén asané nih. Engkén. Calonarang jani nih. Calonarang. Ini sané ci ngundang liaan ini. Ci kan biasa, ci biasané undang-undang. Mémén ci kanti uyut, nah kanti ban kuluk nah aja. Ah, awas ci ngundang-undang dah sengaja. Di ngundangi liak-liak sing ada teko. Ada gitu? Alian-alian kéweh jani. Oh, dicipani orang gitu? Aja kerjakan men mani ngulahang jani bekéweh. Saling ngundang. Yén ngundang liaké berpikir. Apa itu? Jani ngundang liak. Liaké suba berpikir lebih awal. Oke. Asal mau undangan pasti raga harus ngaba aban-aban. Paling tidak kopi, gula. Jani undang liaké, teko. Bener. Pipis sing ngelah. Betul. Ini kopi gula sing ngelah. Ada ci liak ke main loké nak medua bulanan mesti ngaba kopi gula. Makanya jani nak sing ada jejeh ajak liak. Kemudian sing jejeh nih. Yé, ané jejeh ajak ni tawang ci. Apa? Yé, nafsu. Aku. Maksud ini kéngkén deh. Ini ilmuné jak ngorta dia. Di? Liak ané jejeh kena ngajak ngajo, ané jejeh kena apa? Apa ini? Mémén cang mabesen sini. Oke. Nyé. Kita ninjong cang ngayah Calonarang. Ninjong ngayah di Lepang. Di Dian, di Dian. Berangkat uli Gianyar main di Dian. Begitu? Adéng-adéng di jalan. Hati-hati, jangan ada apa-apa. Apa-apa ané jejeh. Sereman apa-apa nih kan ya. Mémén cang mabesen. Ngerti, sekarang gini. Ada sih ngerti. Liak, liak, ini paling, ini paling mémén cang orang liak. Engkén mémén dia. Belang, adéng-adéng berangkat tinggal Calonarang. Bener. Jejeh hati nyanan ada apa-apa. Apa-apa nih jejeh ya. Sing liak tuh jadi. Makanya dia Éwah, jong motor jak. Makanya yang jadi dot tinggi ngundang, oh, dot ngundang liak. Apa undang? Apa-apa. Apa-apa. Nah, ini budayanya kamu salam kami. Bener. Jebak jagat Ujang Tunggu. Ujang sampun wénten watang mata. Nah. Jurusan. Apa-apa? Hah? Sing malu. Apa-apa tuh apa sebenarnya? Nah, itu mémén cangé takoni. Kan mémén cangé ngurip itu. Hati-hati di jalan. Oh. Jejeh hatiné. Oh. Jangan ada apa-apa. Nah, kenapa apa nih serem? Apa-apa tuh apa sebenarnya tuh? Nah, apa-apa? Tuh, apa tuh apa tuh? Ya mémén cangé misalnya melang di jalan ada liak, ada liak nih serem. Nah, apa-apa nih seorang? Oh, kenapa apa? Cang penasaran apa-apa tuh apa? Ya apa-apa. Oh, ah, apa tuh? Menjadi jalan liak apa? Apa tuh? Meliak apa? Oh, liak tuh ada bisa ngelah ilmu kesaktian, bisa nyakitin. Ané mata ané nengin. Bedenot. Di. Wis sing denot aja demi orang. Men yén ci paten ngenot apa-apa. Nah, makanya. Hah. Itu ané sanang jejeh ya. Ulian sing not. Yang bener ulian yang jejeh. Oh, ya ning kéné karo les kayu soto ong ning kéné. Katos ben kiye. Kok kepasilan. Sing jelas. Sing cetek itu memunyinya, ya, Cing, itu ngomong meremehkan Calonarang, Cing, ya. Ané meremehkan nyén kencing ora. Sing nek Calonarang seken sané misi watangan. Eh, misi watangan nih, misi bangké-bangké nih. Deremé nih ulin abulan merencanakan Calonarang nih. Begitu? Misi batang-batangan. Patut sané di Klungkung di Getakan tuh misi bangké matah matanem. Misi bangké matanem. Pas. Iya, bangké matah matanem. Jelema lengah aja ngomong. Cai lengah, cai jelema lengah, cai. Adi, tunggu. Ini lengah iki. Dija-dija bangké matah matanem. Cai, ci nolih ada bangké setengah mateng baru matanem. Sing mungkin kan? Masa ada kliané jani masobiah, ada nak mati di mana? Ngiring-ngiring krama sareng sami wusan ngalih jebos niki nyiramin. Bener. Puput Ida dané nyiramin niki. Oké. Ngiring kukusan kulit batangné. Bau tanem. Dija-dija bangké matah matanem. Jelema sing ngerti jak mapeta, Cingir. Sing ja kéto maksudné, né bangké-bangkéan. Apa? Bangké-bangkéan, sing ja bangké-bangkéan, bangké-bangkéan. Nah, kalau tadi kenapa ada bangké-bangkéan? Karena di saat ini ada balé-baléan. Tuh, makanya adanya terjadi bangké-bangkéan. Siapa yang menjadi bangké-bangkéan? Nanang, ci to rukep. Nanang, iya. Adi nanang cang obat abit ki. Mana nanang cang jumah pules deh. Ah, itu ada bahasa kan jelemané jak motor. Nah, kaki harus tahu perjalanan. Perjalanan apa? Adi ada bangké-bangkéan. Apa namanya? Karena sebelum dia menjadi bangké-bangkéan, dulunya dia itu sakit-sakitan. Oh. Sempat ke rumah sakit, oh, hanya ditangani dengan obat-obatan. Begitu? Sing seger. Nah, dadinya mati. Mati. Dadi bangké-bangkéan. Ditanam dadi tanam-tanaman, mentik dadi entik-entikan, mabuah dadi buah-buahan. Wah, ya, kisik basang ceningir. Sing ada liak gerak jalan, dini udah nyedot nasib bol jelemané. Ya, yang bol yang sedot liak sing lagai. Yang mula yang lagai, samping bol yang sedot. Persis tuh. Tapi cang berpikir ya, Cingir. Apa pikir? Makelo sing kayak ngajak ngayah, dengar cang dia pernah di tukang sugi rangda, jadi saja nih. Nih. Cai. Oi. Orang ada di petapakan rangda, udah sih nih. Ning, cang. Aja. Ning, cang nak kena jok. Oh, jumah nak ngodakin. Oh, sesuunané nak baru. Oh, aw, baru. Mai rangda. Begitu? Cang pas ngerehan. Cang manunut. Oh. Nunut rangda barak. Kéweh tuh ya. Rangda wadahné barak, cang nunut. Oh, ada putih. Dan jero mangku jumah. Begitu? Mangku dalem nunut. Bener. Nu nak koordinasi nu. Oh, pas cang di pegunungan ni. Ngerehan ni. Krama sing tadi kok jok-jok. Lampu banyak, banyak banget. Sing banyak banget harus ngitung. Lampu mati. Nah. Nah, uring aja ada jero mangku di sini. Apa uringnya? Ada jebos yang rangda putih ring Rajapati, yang sampun ngentang, wuh. Oh, pengelur. Rangda barak ring pemunang, sarengin ngelur. Oh, bareng cing ngelur. Mangku Rajapati. Jadi pemunang. Oh. Rangda putih itu, cang rangda barak. Ah. Wuh. Cang itu. Engkén. Adi cara nak ngebos dingin rangda, nah. Adi cara ayah-ayah ning rangda. Wah, kan itu gambarannya. Oh, bener, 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 begitu. Pemadak saya jok. Jok-joknya. Oh. Ajak, ajak, ajak dua kan. Begitu? Betalang jok. Bener. Oh. Baleganjur jok. Nah, pas memunyi baleganjur, rangda putih masolah di Rajapati. Oke. Wah, wah, cang milu. Oke. Cang milu, cang milu, cang milu, rangda barak, cang di pemunang. Milu, gitu. Wah, wah, wah. Pasti gaya ini. Begitu? Wah, emsap. Itu cang rasa. Aduh, cang peteng sing aku apa. Nadi tuh. Asli cincang yang Ida Betara nih. Kalau cang ingat, cang ingat. Itu pulau sunat keyang Ida Betara. Cang berpikir ini ada anak kerauhan. Nah, bener. Sing cang percaya masih. Oh. Bingah cang munyi, kalau cang sing ngempuk apa, peteng. Aduh, pencegahan kucingnya. Besoknya ada bingah munyi. Apa? Pecalang di samping. Ya kan? Oh. Aduh, Pak, Pak, lapor, lapor, lapor. Ya, mati. Oh. Mencari kok, nada bara ilang, nada bara ilang. Ilang, Pak. Aduh, Mir. Apa artinya? Asli, sing, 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 oh. Sing ada, nada bara, tepuk ini. Aduh, langsung nyemati. Monitor, pecalang di perempatan harus patroli, oh, langsung mobil. Ngingung, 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 ngingung. Ngali, ngali, ngali. Ngingung, ngingung. Ngali, ngali, rangda barak. Lilu, lilu, lilu. Aku, ngamulan ada nih. Udah mobil pecalang nih. Mobil pecalang, langsung alim rangda barak. Tepuk kecil ya? Sing tepuk. Ningah. Itu udah aku nih ketuk. Makbar. Oh, sing tawah. Orang cang satu ingat. Nah, nadi mula itu. Rauh, mangku Rajapati. Oh. Ngabus kita kene. Cek. Menang, menang, jero pecalang, sampunang. Niki rangda barak sampun ketemu. Oh, cang andang di betul bang-bang ini. Ternyata cang kungkat ulung lah nama celengkung. Ulian nasi renyat-renyet sing kawangan ada bang-bang puyung itu. kadén ilang. Nyekenang ja cang ningeh, kadén cang ci nadi, mekor gitu sih, luung macelempung ke tengah bangbang. Men asik peteng dia, wah, bangbang sing tawang meliwat batas ke bangunan. Ngesing kuping kaki kanti ningeh munyin ci dong suba, nak ulung ke bangbang bakat. Itu cang macelempung. Kok bemaniné ngaturang guru piduka. Adi gitu? Anu lén itu cang melajah. Dija raga sandang tenget, sandang pingit, pang sing raga campah ring linggih Ida Batara. Apa néné jaro jani pang munyan nak nagih pangadani? Bener. Oh. Pangenah cara kéné, pangenah cara kéto, kéwala dasar manah keneh sing patuh madua karo. Bener, sing dadi gitu. Sing dadi, makané jani cang berpikir, alian-alian kéweh duang tiban suba perut gumi. Aja anu, apa cuma gaé jani, nah? Aja cang bingung masih. Magaé di pariwisata turis koné teka. Bener. Kéweh. Kéné mi, kéné mi. Ah, balian gaé mi. Ci dadi balian, nah. Begitu? Kaki dadi bagian marketing nih. Sama di bagian apa? Ada apa? Ci ngajak kaki bagian marketing, gaénang reklame di media sosial. Oh. Menerima pasien sakit. Non medis. Oh, non medis. Namanya? Jero balian séngér. Ya. Ngubatin papat dasa mati. Terkait dua empat. Nah, so kan bes detik yo. Oh, bener. 15 gitu, naik. Woi, bes detik. Udah, orang. Ngubatin dasa. Udah, orang. 15 mati. Iki bener. Paling sing ngubatin dasa, 50 mati. Serem. Ada serem kan. Ngubatin tuh. Ngubatin 50, dasa mati. Ngubatin tuh. Ngubatin 50 ke 50 ke seger. Nah, tuh. Tuh, tuh bener. Saya jadi bayar. Jadi bayar. Ki jadi bagian marketing. Nah. Ngai brosur. Nah. Sebarkan di sosial media. Oke. Ada nak berubah. Nah. Saja tuh. Jangan hasil bagi. Nah. Bagiannya harus ada. Bagi empat. Bahwa ada empat dia. Jak lu magaé. Ini tetap dalam ekonomi itu bagi empat. Harus. Apa sih? Kaki. Kaki. Simpan. Aduh. Oh. Kodok. Naro aduh, nah aduh, aduh, cang menawa. Pasti nak sakit lalu. Siapa? Pucuk di apa? Cinta di cinta ulam pun tiba. Kodok promosi ané, beli nak gelem. Woi, ini ada balian, woi. Balian sakti nang nang nang. Pak Gondong ada balian ini, woi. Nih, balian Mariana.